yang telah terjadi hujan deras disertai angin kencang dan juga petir di Kampung Peninggalan RT 3 RW 7 Desa Sukasenang, Kecamatan Banyuresmi. Kejadian sekitar pukul 14.00. Dan Supriyadi melaporkan. Apa barusan? Oh, tadi ada hujan yang sangat deras ditambah sama angin begitu kencengnya juga ya. Angin itu sampai berputar-putar dari awalnya tuh dari timur masuk ke barat. Nah, selepas itu angin balik lagi ke timur. Akhirnya ya di lokasi bendungan ini pohon pada tumbang. Banyak rumah-rumah juga Pak ya? Rumah, asbes juga pada rusak. Itu kejadian tadi. Bapak sebagai apa? Saya sebagai ketua RW di RW 07 Desa Sukasenang, Kampung Peninggalan. Nama saya Robi. Oh, iya. Diperkirakan kerusakannya? Kerusakannya itu hanya sebatas atap aja itu yang banyak yang rusak. Tetap aja ya. Ya sekian dulu Pak. Ya, Terima kasih Pak. waktunya Pak. Pak. Pak Edi, Pak Edi, warga kampung Kampung Peninggalan RT 3 RW 7 Desa Desa Sukasenang, Kecamatan Banyuresmi. atas kajantaran naon Pak namanya? Namanya teh aya gelap, terus aya angin ageng, terus hujan. Hujan angin beliung, Mohon. Jantan sadaya tatangkalan runtuh. tangga runtuh di pengker bumi we ieu kenteng sep. Sareng nu dipayun oge nya Di rareksaknya. payun sami nu di pinggir jalan di. Kinten-kinten tabu sabar tadi Pak. Karena jam 3-an lah, jam 3 jam 4-nya. Jam 2. Karena jam 2. Hanyalah amal bila waktu telah Warahmatullahi wabarakatuh. Telah terjadi bencana alam yaitu angin puting beliung atau hujan disertai angin yang mengakibatkan pohon-pohon roboh dan mungkin 1-2 rumah yang juga terkena imbasnya dengan angin tersebut sehingga atap rumahnya itu genteng-gentengnya roboh di Kampung Peninggalan RT 3 RW 7 Desa Sukasenang. Itu mungkin terjadi sekitar pukul 14.00 hari Minggu ini, kebetulan hari Sabtu ya. Hari Sabtu tanggal berapa nih? Tanggal 2 April 2022 menjelang insya Allah sebentar lagi kita melaksanakan sholat taraweh. Itu saja barangkali dari Babinsa Deka Sukasenang, Sersan Cep Diana melaporkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.